to breathe, but that's alright. Hush. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir bisiklet tanıtımı yapacağız. Dur. Bisikleti şöyle bakalım, daha büyük olur. Ya daha belirgin olur. Kadromuzdan başlayalım. Kadromuz Dartmoor 26 player, yani 26 player. Ondan sonra maşamıza geçelim. Maşamız Manitou Circus Expert. Bir yıl oldu alalı. Kadroda 2 yıl. Ben bisikleti tümüyle böyle aldım da hani kadro 2019'un, maşada herhalde 2018'in sonu herhalde diye düşünüyorum. Direksiyonumuz herhalde Dartmoor'un kendi direksiyonu. 720 milim genişliği. Frenimiz Hope X2 yazıyor. X2 freni var. Yeni X3 var herhalde ama bunda X2 var. Bir tane bir model eski. Direksiyon tutan arkadaşlar, Türkçe isimlerle biraz zorlanıyorum. Hollanda'da yaşıyorum çünkü. Kusura bakmayın. Ergotech ya 6 ya da 9'a benziyor. 6 ya da bilmiyorum. Bu Dartmoor'un kendi üst kapakçı diyemedim. Ön tekerimiz Hope Pro 4. Ön hub jantımızda Spank Spike 28 Race ve lastik fitil olarak yani Fransız kullanıyorum. Normalde önceden bir tane dirt jumper'ım vardı, DJ yani. Onda şu arabalarda kullananlardan vardı ama şimdi buna yani bu böyle geldi. Kullanımı da kolaymış. Öyle kullanmaya devam ettim. Buraya gelelim. Bu Black Spire Snaggletooth diye bir şey. Ben isimlerini zaten yazarım ekrana. Bunların adı neydi? Crankler Shimano Saint. Herhalde bu biraz eski model çünkü tam olarak yazmıyor. Sadece bu kenarlarda yazıyor. Şöyle göstereyim. Zincirimiz KMC altın. Çok güzel duruyor. Arka hub'ımız Hope Pro 4. Çok memnunum. Sesi çok acayip güzel. Arka diskimiz de Hope Float herhalde. O da güzel. Şimdi selemiz şimdilik bu Griffon diye. Ama haftaya şey gelecek. Chromac sele gelecek. Onu da takacağım, zaten öyle kullanacağım. Chromac hani bu mesela bunu görüyorsunuz, bu biraz yanlarda pek şey yok. Yani mesela bar spin atacağınız zaman tutuyorsunuz ama acıtıyor yani. O yüzden Chromac aldım. Pedallarımız Raceface Atlas. Çok acayip dişli bir şey. Şöyle görün. Ama hiç yani şimdiye kadar hiç kaymadım şeyden, pedaldan. Yani böyle hani ayağınız kayar. Böyle hani şöyle olur, şöyle. Hiç öyle olmadı. Son arka jantımız Spank Spike 28 o da. Ama bu beyazı, ön taraf gri. Ve lastiklerimizde Schwalbe Tabletop. Yanları beyaz diye aldım. Biraz turuncu gibi geldi. Bilmiyorum. Sarı gibi de geliyor. Şöyle
Bisikletin tamamını da göstereyim. Ön süspansiyonda yayı servis ettim, yani nasıl diyeyim, çıkardım, yağlarını aldım içinden, iyicene temiz yaptım, yeniden yağladım, bir şey koydum. Ön süspansiyondaki hava 50 psi, lastiklerimde 60 psi. Başka şu freni 2 sefer katladım. 3. seferde katlanıyor ama düştüğüm zaman şurayı kadroda çizebiliyor. Ben de böyle yaptım şimdilik. Ama eğer hani düşmeyeceğimi bildiğim zamanlar bir kere daha doluyorum böyle. Elçiklerimiz ODI. Bilmiyorum hangi model. Bar End'de yine o da ODI. Bisikletim bu kadar.